muy buenos días, yo soy Luz Milano y en el día de hoy voy a elaborar una maqueta de la célula animal y sus partes. Normalmente en primaria nos piden que hagamos una maqueta de la célula vegetal o animal, pero yo voy a hacer la animal. Para esto necesitaremos pintura, que es para darle color a la célula y a sus partes. La plastilina la vamos a utilizar para hacer unas partes de la célula, como las mitocondrias, la vacuola y bueno, etcétera. Vamos a necesitar 3 bolas de icopor, una grande, una mediana como esta y una pequeñita. El foamy lo vamos a utilizar para cortar, vamos a cortar unas tiritas como de 1 centímetro y las vamos a poner en zigzag, algo así. Los popotes o los pitillos, como ustedes les digan, las vamos a cortar en pedacitos como estos y los vamos a pegar 3, 4 o 5. Las tijeras para recortar, por ejemplo, el foamy, los pinceles para la pintura, para darle color a la célula, y los bisturís para cortar las pelotitas de icopor. Y les recomiendo que les pidan a sus padres que les ayuden a recortarlas. Ya teniendo todos los materiales, con la magia del tiempo, vamos a hacer que los materiales se conviertan en las partes de la célula animal. ¡Vamos! ¿Puedo guardar? ¡Ay, no! Bueno, ya disfruta, ¿sabes? Ya que está todo listo, ahora viene la mejor parte: ¡armarlo!
hemos terminado. Es muy fácil y muy divertido de hacer. Y les invito de hacerlo cuando les manden o si ustedes quieren. Y bueno, aquí terminamos la célula animal y sus partes. ¡Chao!